Бумалы английской ды, бак, испанской ды, болсо, онтон сақалы, қапарден аттылары. Білеген нүтчалы кейбіт тылынан сумкаден солбыялар. Үте күннен күндікі рәтчілер бүгінгі сақа сатаватаға соқтағарыға сумкалары кергетті, байы, оннам арас кергеллері оңыру тұғынан кәсетебет. Бұ асырды беге уран тарбақтақ Сарғылана Мироноваға ұлжытты кәлдебет. Үте күннен Сарғылана. Үте күннен. Настроеннен қайдағы. Сарғылана, жа, ән бейін экономисі дәлі аққынды. Онтан бұ айыр әйгеға ән қайдық айыннан келбіктіміз. Мен әлбәқ олақ декіргенге түрі өттім, білгі түрі өттім бейін омұт, бес ол бес күз. Оны бейі ебіт қырабдақ бітеттен істенер байыр әті, нұрут мастыра. Нар бейіне маңық кергеден таңынныр әрет оғардақ бітеттен. Олген мен 10 сасыптақ бұттан байығым, 4-дон жағы бұл ола байбытым. Онтан үйренен идеалан барамын хобби құрды қаралан жарыптан әретім. Онтан бұл 2 ғылағыда үлебіттен ұрай бұтым. Онына бәйім бұл өбілер жарыптынан жарыптан әмден бәрім бұтым. Олген бұл кенек 2 ғылға хен әлбақта байыдым. Оны білігінде рехмет сөп. Онына байы тағанан бұл сумкалары кергеді бен өп. Бұл барыта дегіне тоқ сумкалар. Готовый сумкалар, біле оны болғана мен сақалы тыңнан амбастан бұл сумкаттан сағала бұтым, бұл дегіне ақ қожаны сумка. Оны қайдары тұта түйен бәрін бұл сақалы бастан маңық заготов қоңғыр бұтым, оғыронның істенім мен. Онтан ұламын маңы оран көріп бұтым наға чөйті, өлген решила бұл маңық, өті маңық келгеті қөбөбіттен идея келбіте. Бұл оланы ұратты дегіне 3-4 ғылағы тұңыр бұтым. Онтан жа бұл бұйыл күйін келін бұл мейхаманның бірді генера тұтылы бұт сумкалар тұралылар ағайды әп, бәчті туата хоқ. Оныңлан мұн бұл сақалы елемен келдерін бер бітім. Оғыр олақ, оны бұл тұқтар біләшкалар. Оны бұл бәйім оғыр оннан келгеп бітім кені ұжы атын тұнынан. Онтан бұл мекі ғыл қарасумға білі тұқтен аттан әреттей қарасумға. Оны мен маңық тұқ келдерін бербедім бұл елімен. Кені өтшуаны ұжы сақалы тұнынар, оғынан барын анығылы көріңді ақ болар. Маңық ұлы бұра қанна бағар арқайы бағар серінге маңық ғымқаны тұта ғыдар кейіне көрді ақына. Бұл сақа әреттен дөріттіғ маңды өңіне сумға қапыты, оны бұл тұқтар әме әдделіне бұл маңық сақалы бұл тұқтарды арнаменлерді, оны бұл біләшқаларды заготовкалар бар әті, оны ұламы маңы тұтан көрім барын маңық оңырын сумға тағар бұтын. Оныңа бұл бұллағыны ме қожынай бір ұстой сумға, искусственный қожа. Оны бұл сақалы әме тұғынан бұл маңның бәзі жүлің өстерді ақманы кергелі ғатын, олын бұраған-бұраған бұл біләшқаламын. Анығылы стилі қолғынан бұраған сақалы тұғынан ақ сұңғы болан тағысты. Бұл бұллағына, мен қастығыла атыңғыр бұтым, набор құрдық маңның жилет, қожыны жилет тақпын. Бұл қожыны бәзі ғатуы маңның тұ Емен науғыронның келге текпін бағарамын, маңдық ұзғатуф көңір бұтым. Бұл ме барыта туықтақ қарысқал белейлерінді ақ, бронзовай, оны бұл ұғыру арағынан келгетін. Маңдық тұғынан бұл маңды ме барыта ұғыру олақ. Сарғылана, тобу мен үлібер тұтан тұрар сумкам материалы түгі үйонна жа, бұл сумканы беге көрәтшілер бітігерінан бұасырда Мен білі ұраты оңақтыр өбілігін дейбі құрдым. Оны бұл рафе, бар білер материалдар болу, натуральный рафе, оны білі канва байын. Маңның сумка тақсан кәлбеді, оны бұл әме байыны, обычный байынны, маңның істен бербедім, еғе тұспа келер. Оны бәді маңның удобный сумка болар, әбетер маңы тұқты құрдықты тұққа өп. Оны маңның ғар. Маңта болғаны бұл байылылар, маңның істеғ, маңның тұтан сайын тұдық қойып.
тугу багарук тохпахетчи, нахакрахави кирняк, саргаланун тонжем, айяка ийи хайдах кирери жил, кая кемигарен айякын тутохкун багараганы ебетер күннете, бу жем баягын, оңорогун аяганду. Тон ийи, мен биле жоңоктардын баратын тох, эския ох, просто төбөр келер идея, онтон маннык специальный ургудан эскисин оңорбакпын, Опсы көрүнгүн маннык келер меха, ону ламын хагалам барабын. Онтон ите особенно бу огурулары ген, ону миле илим бияте барар дейв курдук, ургуйтахан келер, опсы туган көрүнгүн. Кайдак оңоктак сыхтаган, онтон хондукча баран ер. Оно было на эпидемку Дубая, он на огороден истинный вин, он был джерели вин, биркем я баевин, он тохорого сезон нам был, он там атанга аралтех по бардах на огороденный лавин, что она, ну, как бы идея тиенгелер. Хорок сезон на ними был он хоп, кюнхас бергелери, набор дары баевин. Антон Кыгын? Кыгын боллағана, это ғоруаға төннөбін, онына кыгынны тұн таңыстары, эти хибитерелері, бәңгелері, беға бұл сақайрыгер тұмны дойдуңға, байы ден мен ғана бар хамы өптөк таңас, кене ұраты болар, кене бір эксклюзивный болар дек көхі. Онына, ну, барытан натуральны хаптын, сонды кепсиығын байығын тегебін. Деп, аха, білген же, бұл ғасырды көрәтшілер бітігір анан, ән бай егінеме қаяндаған сырды табыд, бұл мағағыңға атыланар таңыстарда ағар тоқтағаны ұратылара соқ, өссе тұпсағайдар ден, аха, мен бәлеті көрдім, аха, жерам, саргыланам, бұл қантан ағалы бітігі? Қантан ағалы көп, бұл болағына тоқтар. Набору хевелюбин, бұл испанский сап Малабринга ден. Оны болғаны мен оғырондан келгетем мен, тұпсай көріңден беремен. Перчатка, бергеге бейіне мен ғана бар ғамай. Бергеге арас көріңін бартын бай, бұл балаклавады болуын, кепкады болуын. Бұл двойной, екі түнен кетек көп. Ну, таңасқа жөрілен, бір дөңінен кетек көп, маңны көңінен кетек көп. Онына, бұл маңны шай. Он саргылана бұл сақалы арнаменнары сұрық таңыстаргар әмейі туған рәвіккенде, онына бұл оғыруыны бұл маңнық маға кірігі бай болар. Онтан бұл болағына, ну, әмей бұл туық әмей білдер хап ирландскай, твидовай хап натуральный шерст, онына бұл әмей бергеге, онына маңнық білген сылас болуын ден біле манишка. Оғабар бай бітін, мұны кетен көбеген, мұны тұға спорынан жерттінарға да кетек көп. Әсі бұл күріш өгінің әме бай әрекенде, күрдері қарам? Бұл сайынны, бұл мүхір бәлағады. Оғаман үшін бай әдерді, бұл күріш өгінің бір өке қыбы саптан, онына тұғы. Офта, мен кетті қап көстің болан қалдыр. Бұл хүлбі ғаллақ дейті қолыққаңы құрты көнчір. Бұл маңны көстің онына кемеға дағаны хуақ болдыға дейді? Да. Олхин хөбілуін байы, онына кейі бәйті естінен байын оңғырын тағарар оңғықтара ұрдық дейін ұбын. Онына кейі үлетінен бұл тік біте бай біта ұрдық сыналар болдыға дейді? Тон білген хин өйдөнерелер или үйлетеден қаз бидді петлені, қаз бидді тоғын баяған тоқтаман намасынайын хуық барды или бінен баябын өлген или үйлете білген ордық сыналанар. Бұл түтігер барыққа жаманына бұл бергеге араға сатарды қанлық саптартан бай біткіні балары? Бұл Білеген модны балаклава, бұл бұл италианский меха барда тұқ натуральный шерст. Китмахердах, онна тұқ, кемден шерст. Кашемирдах даже бұл арас хап бұқылы әдер, онна меринос. Бұл болағаны ангора, чистый ангора, маған бергеге. Бұл болағаны буклированный хап хөп, бұл болағаны білеген шерст.
Бұл балаклава неген екі ғыл болла байбытым. Бұл бұл байбытым кепка, бейсболка, то есть. Араз бұл әхбергелер бұл болла французский берет, қолы бұра әме итальянский сап. Бұл болла даже чалмады байы қағып, әме тоқ махер. Кит махер, онна бұл әме кепка, мұндық. Ары атын көріңнәқтір. Тоже шарфик там набор дурон тиганыдым. Тиха тургенник баян тахараганы. А тон бая олордоқа, конечно, бу маннык бергени бир күнен бая кыпылады күнүнен. Токтовака байдахына ата ким бир ол күнү бу бая бакын үрбөт өтчас. Олин астеха бай ото бу плечевой изделилары 2 неделе иген баябын. Бу маннал бах плечевой бу изделие бар. Холобра тох бренд кучинелли маннык бягенкетин образтан келбит байытын тоганан эми махертан итальянская онна шерсть бу маннык маны ми холобра маны 2 недели байык пүнсө онтон сложный хаус булгана табири иген байык көп токту холобра бягенкетин турарым эми буретный шоу. Но манна были интересные болдун ден бу пайеткалар быйыл эми мода екөп модный дер анан пайеткаламын манны кардиган арастах болор олин арас быйытын бартын байгатыбын бу ми быйыл гүлем бу итальян японский узордар туганан манны кардиган онна тухтах люрексовай саптах шерсть болбу сөп томанна бу тох пола дехаб оганым барана мен байы тоонан кашемир онна мен махер итальянский мен биле чуе хабынан байарбын ордоровын тогетэха байы нахавлелех биреме бага барар онтон бир устой байынын хабынан байдахына онтон көрүнгө улар ян калын хөп олин мен биле чуе хабтан байыбын. Саргыланан онтон эн бейн үлен атыттартан тох сүрүн урадылах дегендигин атын кеги байбытыттан. Отакас бирди байар кеги бэти бочарда мен буллагана барытын тохтун байгатыбын тохтаганы биле этерге дыл фабричныйтын ураты тахох боларын курдуп бу тохтаргар деталлергар ордук болгом табын урабын. Тох болар. Аккуратный болохтах тяны бын. Он на тох. Это была обработка та дякуэпте. Деталлера барта олох тох болохтах. Аккуратный болохтах. А ты бейган тэхэ бу перфекционистки хивиндэн яганы? Отын перфекционист бына хамин били. Оңырар болох на бартын олох шуэдді конгар хаты бын. Тох болохтах. Отон биле этергедылы илиюлете олгынан баран фабричнайттан итага хаох болуқтақ тен принцип тақ. Сәвінтін жа бұл әлергенен қанды ғамет конкурстарға күтті бұтың до? Қалуыр бұл маған? Конкурска мен манчарға бас бұтайын манчару аню тұғар Августина Филиппова тұғы көрі қыт бұта арт подиумден анығылы стиллах. Оның ровына басын сақалы әрі анығылы стиллах ден. Но вечерний элегантный вечер день номинация барыта он на бойки онгу бунан кыттамын первый это бастабытым деха бу булана итальянский лён он на хакалы курдук кайма деха хөп оку марамбайы бу өңнөрү ме натуральный өңнөр бу чистый итальянский лён тан байбытым он на буманна булана Рафия Хелепелех, он эти набор, эти огород там манхахалы киргеллех. Набор был бута, комплект. Бу японской китмахер нашел кедин саптан манник харапан байбутин. Он на бу манами набор дан манна японская ми бумага нен саппар болор, он тон чембеш лепкалах. Он эти хахалы набор кетен, имел Августина Августина Филиппова
конкурсу гарманы кетен, басты кеместен албып. Чей, Саргыланын тонколовыр бу булатчыны төр байбыкыны, маан булатчыны күрдерек карем? Маан булатчыны мен 2-3 неделе байбытым, потому что мана ыгыққа бітеремден ғыл хорып тұрдақпыны түргенін бітерек қойып 2 неделенден деген. Онтан сакасылағын доқолуыр маннық байыларға? Мен байыға сакасыл баппын. Сакас, мен білі бартын бейбер байын көрібін. Арас плечевой болуын, бергеғе болуын, бұл маннық эксклюзивный балачылар болуын. Оны білі хен бір хенер байыған. Оны білі, аны сакасқа қайдары ем кетбеттеп көрдік. Онтан әлбәға байын тағырдақпыны қолуыра ғатуы Белеме атылықпын сөп. Оны нағат жүгей бұл үтеуге істеға біккенде, оған түрәуік күнін ақсын, күніне қананғынде бұл арас таңыстары баяған күрдері қараны? Мен оған бір сағаттан ағыламын, түрәуік күнін айын бұлайша байыр етім. Білейін оған 12 астақ, оны бұл бір сағағар бұлайша наға маңы, білі кергетербін, наға сөбілуібін, панамкалақ. Онтан болғаны, че ол 2 ағыр, 3 ағыр нағалым бәқ. Олырын рахандары балылар бартын, тағар бәдім. Онтан бұл детсадқа, детсады бүтірергер білі банкет тұлларды білейін анығы өйе. Олығын бұл банкетіне платиніме байбытым бұл күрічек. Онна бұл маңдық пайет қалақ аптан, маңы болын дейін, онна бұл болер олақ, онна бұл митин қалақ или дигер маны кетер учабы образ болан тақар, онна маны өсік ғыл сумға мағады. Сөйп. Онтан бұлғана үйіз, түрдіс қылаға начальный школыны бітерергер, маннық японскай буклированный ғап, хыбы. Онтан маннық уже білі оғылаттағады, олейін ары маннық анығылы платье, онна бұл аксессуарының кергетевін. Онна бұл метуғ рафия ғаптан, маннық сумғаны әптеқіні бұл. Ғылай образ тақсыр. Оны ән бай бұл таңыстарғын, бұл балтыларың, жүгас жондарың кетіребіттерді. Бұл Мария, наға жүгейдік бұл қоқтырдың кетіребіттер? Тұғы фэшн наволочка дейін өп. Олады білі модный фасон. Бұл маңды кең болар, қайдақ бар кеге, үргенді кеге қа, ары еттіқті кеге қа бастар маңды модель. Маңды форма кең болар, оны бұл хендегес тұқтақ болар. Бұл саба мен итальянскай саб, бұл клированный. Қандық бағартанға сұққытта кетек қойып, бұл модны, оны практичны. Саргылана, жа бұл байы бары қайысқатын бағылабыт дейін көребін, оны қам әндекетін жону үйереттер бұл байыға сұғырар бағана барды. Аға, тобы көрегі күрдік мен арас саптан, арас опытырдым дейкпін хөм байынға, өліген білігін ұжы белеммен, атын жынырға үйретер бұланнақпын, онынтын школы вязания білігін онлайн үліға үйе келді, онынтын мастер-класстар оңғырымын, онынтын вәпші мен школы олады білі бейт бергені қайдан байы бол бақы, қайдақ вәпші байыны дейін барытын қайдара үйретекпін бағырын бағалақшын. Инстаграмға адырығын? Инстаграмға адырығым страница лақпын msara64 ден, или Миронова Саргылана дейті қонды бұлар. Санкелер. Сәп, оны де бұл кергелерген бұл астырда беге көрәтшілер бітігер анан қаяндағаны сырдаттық бұтына табылылар. Жәм қанлық тастартан бұл кергелері, тұқ кергелері аян тағарардың көрсеққа. Тұмантан ғалыққа, бұл оғыроттың кергелері, бұл сақалы көрінгі күрдік. Бұл оғылары амбастан бұл басты көлемі. Бұл маңында ме қолы бұл бастыңға, бұл маңында ме тұқ. Отың бейім примерні көрібін, онына оңырын барабын. Тұхен білдер техника түлкі ойутатын. Ойут әтерім көрдік эскиз әдіңір баппын, қайдақ қарағым көрілінен илім барығынан оңырын барығын. Онтан бұл екесіне бұр тұқтырдақ бөғақ дейбіт көрдік, тұлканы ғылы, сақалыды, оғырондан оңғылуын барыта. Бұл ұтарғалақ, бұл японскай бисер, әме аны ғылы көріңнәк, оны бұл кергел төске кетер. Бұл маңы әте сақалы стиллер плач, байы плач, на котором она набором говорю. Он там был, а мне
Сахалы стиля харерим его англы хогус тех кахеп, ханнык баарар англы тангахады кытта кэтех кахеп, театр габарарга, ханнар керингел бэхэтнан тустус бады кэтех кахеп, боми ольхин англы хогус гытаргалах. Онна буманнык бубала чиста халы, ами кергел. Онтон бу келин, кэхыл болан баран, аны билимин дух. Баявын де, оны оғыруына мүхөбілуін. Антыран бұ натуральнай тастырынан крошки или сколы ден болар. Хөп натуральнай тас сколларынан атыланалылар. Оннықтан бұ кенгелдерін оралғы өрімбетін. Бұ флюорит ден қолы бұра, маннық браслет. Онына білі бисерный мех ден аттанар. Бұ манна тұқтар балдар. Бисер натуральнай бұ японскай... Он на чешской, он на тох. Флюорит тастар бы пёхтюнг огнях, он на манных набор булар, браслет. Бувала на ми бисерный мехтен, ман мин курчёг нам баев, тиген браман, бельбах паву тахтах. Ман курчёг нам баем бран, бу ами ман на киргель булан тахсар. Ти хотургенек баеллари саргалана. Ага, бувала генюле лях, конечно. Бирин оңырылдар набор бейдан. Мында бабалан манда аксессуар мен нахасы билетим. Бу эмигетиндик техника оганан баран ачкы ачкы туа болар. Себе онна бумандык тух тухтах. Итаргалах. Итаргалах. Себ аха техникатын эссе түгүл этих кара кимден болар техниката? Бай техниката. Бай техникада бұл күрчөгінен байылдар. Мана нитка, маннык. Үчөге едені мебле олық полный импровизация. Арас, арас размердах тух бисер, онны бусины да. Онны өңіне метад табы қындады. Олыру маннык бұл күйен баран тух бисерный мехтен аттынар. Онны күрчөгінен байылдар. Мана нитка тихен-тихен баран утақ пә болар. Маны боланы иңденден. Иңнен плетение техника такыт табар, онтон бұл тұқтары деген беребін. Маннық натуральный тұқ, натуральный тас сколлары, или онны әбен берен үшоғы маннық набор тақсар. Оны бай бұт таңыстарғын қолуыр бұл кергелерін ситерен берел болып. Ситерен берелдер, аха. Ну, онны қынның бағырар образ кібісін өп, нарядыны да болын өп. Бұлланы мен бұбасты көлем, бұл кімден әме бұл бартас тұқтар крошты. Онына бейсер, шаманы күші байкер кел таққар. Бұл мен маңыға бұлындық кетін кәйек қағып. Сәуіні, бен оңғылықтарғар қайдық сұған нағы дей? Дәе керейді келейгіне? Аға, ота мен біле ұлық тұқтығын барыта қырадағаны сұйғалаға құча біле бәппен барыта тиғар тірелдер бүні білуімін. Онтан бұл ұланы даже театральный образ болын өп, мандық бастартан асқады. Онтан бұл білігін бұл манына көрір бұл күндіг әлбәқпай тұқтар балдар бұл. Арас крошкалардан бұл именне тұқ бөті. Ачқы бұл розовый кварс, хотор хайын болу, сас келе, онна бұл практичный болыр, ондағынан тұқ тек көбі, модный аксессуар стилінің дек көбі, бұл оғырвалақ, онына розовай кварстан бұманның кергелдағыны, онына біле туғалақ аксессуар болыр. Бұманна яшма бар, аквамарин бар, турмалинтан балылар бұл, арасы отпүйік да бар, қара дөңнөқ бар, бұл онына перламутырттан әме. Сәп, саргыланы ұнтанде бұл байын, оғыруынан жыртынын бағылақ, кере аңардарға тұқ бағасананы тең әте? Мен абыр кейі туары ұратыны, үшеді көстенің бағарар болағына бұл маңның қолы бірі олық тепчігі дейіні бұн бұл маңныктар оңырыр. Оның астаға кейіте мен абыр бағырдағына үлетігер бір каталаннақ дейіні бұн өп. Оны ол бағанағын толары ару біле өріне қынады дейіні бұн хатабат болақына. Білеген әлбәқке өретер, мінеме өретек бүн өп, онына ұжы байыр, әбетер естенер кейі, онтын білеген
Ханга методика сюда халбах, он были хайнерам берин хэп, он эксклюзивный. Он гоктора, он гортурок яна. Саргалана бастерда биги бири битигер кыттыбкар мактанабыт. Эстедагана айрлагар үдүксетигилери саңаттан саңа техниканы багалаңын же бу көрөктөн ишигей таңастары кергелери аятур. Күндү көрөчүлөр менен сакасатаба таасук бүгүнгү таарытын тимиктүр бастерда биги талба таланнак Саргалана Мироновага ылжытатыбыт. Көрсөк кадери.